Pringnam rimchaksoa, na·simangko angan ong·a, Amit Sangma, Puljora Kokrajharoni, All India cycle-ko ride ka·enga. Da·ona kingkingba, anga da·al ong·anga, angni 129 days, anga da·o ong·a Mysore-o, na·simangna anga Mysore-ko explore ka·atgen. Da·o anga Mysore, Madhya Pradesh ong·a. Da·o chinga ready, namen excited re·angna gimin. Aro na·simangnaba ia view-rangko mesokatna jotton ka·gen. Aro chingade da·o ready, set up, chingni everyday-ni rule regulation gita dake. Da·o chinga ia gimikkon kamanaha cycle-o gimin. Aro mijalo chinga iano tusiachim 100 on·emingna. Na·simangna gimikkon ma·siatgen chinga bano mijalo tusiachim. Hai, joljol view-ko nichina. Iano ong·a, chinga mijalo ino tusia, aro ia chingni mitam jinisrang dongkuenga. Chinga da·ode joljol na·simangko Mysore-ko explore ka·atgen. Hai, joljol. Ia na·simangko rimajok ian Omkareshwar Jyotirlingo, ia napanggipa temple-ni napanggipa main gate. Ianode videography gimikan allow, ina gimin na·simangna ning·anikoba gimikkon allow on·gen. Chel·a rangchani mande re·banga iko na·simang Kedarnath-ni bimingkode kna. Kedarnath gita dakgipa nijongni iniba ge·sa part ong·a ia Omkareshwar Jyotirlingo ia da·o nikenga. Ia igipan re·anggipa aro ia igipa ong·katbaengjok manderang ning·acha temple ning·acha napangemana. Hai, joljol ning·anikoba nichina. Ian da·o napangenga, pilsa gita napangengjok, ia gimikan donga, pilsa gita napangna aro ong·katbana namen inode ia da·o re·jomaengjok Narmada river chakana re·angenga manderang. Hajal hajal mande bang·a. Iano gimik tourist place aro dokanrangba namnama bang·a aro ronaba namen rotoa Narmada river paksao. Da·o Omkareshwarni main Jyotirlingoni napanggipa biap ina gimin na·simangko full video-rang ning·arangni maimai donga gimikkon mesokatgen. Hai joljol gipin biaprangkoba nichina. Thanks. Ian ning·ani main isongni ia Jyotirlingo igipakon nina re·baenga chel·aoni. Ian gimin main mancha iko nina giminan re·baenga. Kedarnath-chani nigi allow ong·ja, inode totally allow. Rimchaksoa, rimbajok na·simangko da·o ia Narmada river-ni sambaona jerangan pilgrims re·jomenga, iarangni, na·simang iarangni cassette-rangko nibo, ia gipok chola ba·ra gangiparang ong·a. Aro mijalo walani pal name video-ko ong·ja, ia nibo saloba na·simangna video ka·e mesokatenga, ia view-rangko nibo. Ia main temple ong·a, ia igipan main temple, ia da·o niketenga zoom ka·emina. Aro ia noka, iano re·angna gita nangenga, 20 dakemina, ia nibo, ia nokarang, ia manderang bisong a·benga, maina ia Holy River-ni maninga bisong, ia nibo, a·bengjokne, ia nibo, a·benga, iarango a·benga, miksuenga, aro mande re·bagipa bang·a, aro iarang gita 5 kilometer gromingna re·angna nanggen, aro ia nibo. Hai, ia boat-rang re·angengjok, hai, ia rama gita re·angna nanggen, iano ong·a. Gimik all totally, gimik ini history-rangko. Gimik iani all total history-rangko na·simangna uiatna jotton ka·gen, na·simang baksa dongchina video ro·gen. Part 1, part 2 re·bagen. Hai, dakode joljol noka start ka·engjok, re·na am·engaha, ia nibo, re·angengjok. Ikone namen ga·sue nikjok ong·ane, aia, ononpili. Aro hairang gita rama donga, biding donga. Aia, ga·sua. Hai, dakode, joljol, siaba experience-rangko, na·simangna biap namnamarangko mesokatgen. Da·oara nokan sel·pilengahade, gimik nokan, niora. Aiao, view de, awesome view. Guys, na·simangko rimchaksoa, ripengrang, anga da·o sokbajok Omkareshwarona, ia Omkareshwarni na·simangna view-rangko mesokatgen, Narmada river-ni maimai dakeming, maimai dakemingna pilsaoni pilsana re·angna nanggen. Hai, dakode joljol nichina. Ia boat-oni re·angna nanggen, ia boat-rang re·angenga, ia boat-rangoni, ia paroni, ia paroni re·angna nanggen. Na·ole ia boat dongjaode, ia ramako na·simang nikenga, ia ramako 5 kilometer rorame re·angna nanggen, namen ino ge·sa tourist place. Ia nibo, ia nike dakemina ga·supile re·enga. Ia paksamsatani re·angna nanggen, maina inoba iara ong·a iche Omkareshwarni main city. Ia nibo a·bri a·kongrang na·simangna mesokna. Wow, ga·sujokma walani palo name nikjaenga mane. Chel·ani palo, mobile name srangjani palo name nikjaengjok. Ian ong·jok, ia nibo, na·simang view-rangko, waloni view-rangko, ia boat-rang gitan re·angna nangenga, ia na·simang ia boat-rangko nikenga, ia boat-rang ong·a, ia, hai, joljol ia boat-rangko nichina. Ia boat-rangon mande pilsaoni pilsasana, pilsaoni pilsasana re·angenga. Maike ia boat dongjaode bridge donga. Ia bridge-kora 5 kilometer Gurimingna siangna nanggen ia na·simangna nikenga, ka·sin, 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 ka·sin bridge-rangko. Ian da·o light sing·enga. Da·o walani pal a·bri ong·a, pil·sani pal namen, namen nikjok. Iakode, na·simangni jongba ia biapona Roramna re·baa, na·simang nona re·baode, Madhya Pradeshni Omkareshwar minga, ia Omkareshwarna re·baode, Narmada nadiko, ia nun ban on·e donga, sluice gate on·e donenga, ni balo chi chona, aro uno mande bisong a·baenga, maina inoba bisongde ia nodiko Holy River ine mania, Narmada River-ko, an·chingmang jemangkon Narmada River ine poraia, ia igipa 3600 kilometer igipa re·anga iche, uri Madhya Pradesh Amarkantakoni start ong·eming, Gujaratni Bharuch bon·changa ia Mahi River-o apsan ong·a, Arabian Sea ming ia nangchapbea aro ia igipa Maharashtra-chiba re·anga Nasik, Pune, Nasik nangchana ia chiko bisong, ia iko bisong pilgrims ka·enga, re·jomenga, bisong maina inoba iko jachet, bilsio jachet iko re·jomenga, 3600 bisongni ia nodini distance ong·a, ia nodiko batcha man·a tongkang tongkang daken re·enga bisong. Ia iarangko information-rangko na·simangna anga bisong chako wet·emingna, na·simangna aganna man·emingna anga namen namnikjok, angba ma·sijachim, da·o bisongni information-rangko man·e na·simangna aganjok. Hai, mitela dakode, ia mai ka·enga bisongara, ia bisong, ia ikon da·o maniengjok, ia bisongni Holy River-ko, ia ikon na·simang nikenga, ia kosakrangoni view namen ga·sua, ia nokarangba ga·sujok, iarangba salo ong·ode aro namgenchim re·bana gimin aro ia nibora mande gadoenga igita. Ia ikode 5 kilometer rorame re·angna nanggen. Wow, view-rang namen ga·sua. Angade da·salha re·baa ianona aro iarang nijok. Hai dakode joljol uchi baknikoba na·simangna update on·atgenok.